ကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့ခေါက်တုန်းကကျွန်တော်တို့ဒီ EJP ရဲ့ဒီ overview အကြောင်းကိုလေ့လာခဲ့ကြတယ်ခုနအဲ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ EJP ဆိုဘယ်လိုဟာမျိုးလဲ enterprise application တစ်ခုမှာပါလဲ EJP ကဘယ်လိုနေရာမှာရှိတာလဲပြီးတော့မှ EJP မှာရနိုင်တဲ့ service တွေဘယ်လိုဟာမျိုးလဲပေါ့နော်EJP ကိုရေးမယ်ဆိုရင်ပုံစံအနေနဲ့ EJP Lite နဲ့ရေးလို့ရတယ်လို့ full EJP ပုံစံနဲ့လည်းရေးလို့ရတယ်လို့လေ့လာခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲဒီတစ်ခါတော့ကျွန်တော်တို့ EJP project ကို full EJP project ကိုကျွန်တော်ဘေးပြင်နဲ့တိစောက်တဲ့ခါမှာဘယ်လိုတိစောက်မလဲဆိုတာကိုဟိုလေ့လာကြည့်ကြရအောင်နော်။ Okay ကျွန်တော်တို့ဒီမေးပြင်နဲ့ project ကိုအရင်စောင့်ကြည့်လိုက်အောင်ဗျာ control n ဆိုပြီးဥမာအဲဘေးပြင် project ကိုကျွန်တော်ယူလိုက်တယ်။အဲ create a simple project ကျွန်တော်ယူရဲ next ကိုကျွန်တော်ကြောက်။ Okay ဒီမှာတော့ကျွန်တော် artifact id group id com jdc online လို့ပေးလိုက်မှာနော်ကျွန်တော် online artifact id ကတော့ ejb git1 ဆိုပြီးကျွန်တော်ပေးလိုက်တယ် version 1.0 ဖြစ်တယ်ဟုတ်လားအဲ package နေရာမှာတော့ wow ပေါ့အခုဒီ sound တဲ့ project ကဟို enterprise application ejb ရဲ့ full version မှာဆိုလို့ရှိရင်သူ့စီမှာ module တွေက multi module ရေးလို့ရပြန် module တစ်ခုတော့မကရေးလို့ရတယ်ဟုတ်လားအဲ ejb module တွေကျွန်တော်တို့ဒီ business logic ကို wrap လုပ်ထားတဲ့ module တွေလည်းကျွန်တော်တို့တစ်ခုတည်းမကရေးထားလို့ရတယ်။အဲဒါလို web module တွေလည်းတစ်ခုတည်းမကပါလို့ရတယ်။ဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအခုလက်ရှိရေးနေတဲ့ project ကတော့ဒီ project ကပေါ့နော်။အဲဒီ module တွေအားလုံးရဲ့ parent ပုံစံဖြစ်လိမ့်မယ်ပေါ့နော်။အဲကျွန်တော်ရေးထားတဲ့ EJP module တွေ wa module တွေအဲအဲ့ဒါတွေအားလုံးကိုပေါင်းပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့က enterprise application တစ်ခုအနေနဲ့ဒီဆောင်မှာဖြစ်တယ်။အဲကျွန်တော်တို့ဒီ server ပေါ်မှာ run တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်တော့အဲ R project ကိုကျွန်တော် run ရမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့လို့ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒါသူတို့တွေအားလုံးရဲ့ parents project တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ဗောနော်အဲ maybe project တစ်ခုနဲ့ parent project တစ်ခုကျွန်တော်တိစောက်လိုက်တယ် okay ဒီထဲမှာဗျာကျွန်တော်တို့ထဲမှာ login တဲ့အရာတွေအားလုံးကိုဟိုကျွန်တော်ဒီမှာလာပြီးတော့မှ configuration ရေးထားရမှာဖြစ်တယ်ဗောနော်ဟိုကျွန်တော်တို့ဒီ java version စေ web version စေနောက်ပြီးတော့မှ lower tier plugin တွေဗောနော်အဲ့ plugin တွေတွေကျွန်တော် configuration စေကျွန်တော်တို့ရေးရမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်ကြွားမှာက bit ကိုကျွန်တော်ထည့်လောက်ပါနော်အဲ bit ထဲမှာကျွန်တော်တို့ final name ကျွန်တော် final name ရှိရော final name ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ဒီ project artifact id ဆိုတော့ကျွန်တော်ပေးလိုက်တော့ control shift f ပေးလိုက်အဲ bit ထဲမှာကျွန်တော်တို့နောက်ထပ်ဘာတွေထည့်လို့ရတယ်လဲဆိုတော့ plugin ကျွန်တော်ထည့်plugin စတင်ပါတော့ကျွန်တော်တို့အရင်တော့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ property set မှာအလွယ်ရေးခဲ့ကြတယ်ပေါ့တကယ်တော့ဒါတွေကဒီ plugins တွေရဲ့ configuration တွေဖြစ်တော့ဒီမှာ java c plugin ဆိုရှိရပါတော့ java c plugin ဆိုကျွန်တော်တို့ java compiler ရဲ့ plugin ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ java 11လို့ပြောပြီး8လို့ပြောမယ်ကျွန်တော်တော့မှာ11ပါဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့က11လို့ပြင်ပြောင်းပေးလိုက်မယ်compiler ရဲ့ plugin ကိုကျွန်တော် java 11သုံးမယ်ဆိုပြီးပြောလိုက်တော့လीproperty set မှာ maven compiler source maven compiler target တားလေးကိုရေးရဖြစ်တယ် wow plugin ဒါတော့ web app တွေကိုကျွန်တော်တို့ကရေးရတဲ့ plugin ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲသူတည်းမှာကျွန်တော်တို့က configurations အနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာပါသတ်မှတ်ပြမယ်ဆိုတော့fail or miss web html ဒီမှာကျွန်တော်တို့ false ဆိုပြလိုက်အဲဒါလေးကျွန်တော် fail or missing web html ကိုသုံးနေနေရမှာသုံးနေတယ်ဟို property file ထဲမှာရေးခဲ့တဲ့အရာပဲပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်ဒီညမှာ EJP plugin ကိုကျွန်တော်တောင်းမယ် EJP ရေးဖို့တော့ပေါ့နော်အဲဒီမှာတော့ EJP ရဲ့ module ကိုကျွန်တော် define လုပ်ခြင်းနဲ့ EJP ရဲ့ version ဆိုပါဟိုဒီမှာ parent version ဆိုင် EJP compiler ရဲ့ version ဖြစ်ပြီးတော့မှ configuration ထဲမှာကျွန်တော်တောင်းခြင်းနဲ့ EJP ရဲ့ version ဆိုကျွန်တော်ဒီမှာသတ်မှတ်ပြအောင်ဖြစ်တယ်အဲ EJP version ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော် 3.2 ကိုတောင်းပါမယ်2ကိုတောင်းပါမယ်ဆိုကျွန်တော်တို့တောင်းပြလိုက်ပြန်တော့ကျွန်တော်ဒီထဲမှာဆက်သွားမှာအာကျွန်တော်တို့ဒီ r plugin ကိုကျွန်တော်သတ်မှတ်ရမယ်ဟုတ်လား r plugin ကိုသတ်မှတ်ရမယ်အဲကျွန်တော်ဒီမှာဟို jakarta e8 ကိုသုံးမှာဖြစ်တယ် version 8ကိုသုံးပါမယ်ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်ကြီးလိုက်ဒါတော့ဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ maven ကျွန်တော် parent maven project ကိုကျွန်တော်ကြီးစောင့်ခဲ့တာပဲပုံဒီမှာသတ်မှတ်ခဲ့တာဖြစ်တယ်အဲပြီးရင်ကျွန်တော် dependency ဆက်ပြီးထည့်ရမယ်ဗျာ dependency ကိုထည့်ရမှာဆိုတော့ page ရဲ့အောက်မှာကျွန်တော်တို့ကcontrol space နေပြီးတော့မှ dependency dependency ထည့်ရောအဲ dependency ထဲမှာမှကျွန်တော် control insert dependency ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ checker ID မတွေ့ဘူးပေါ့နော်အဲကျွန်တော် project က workspace အသစ်ဖြစ်နေတော့မတွေ့တော့ဘူးဖြစ်သွားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် windows set က show view ထဲမှာကျွန်တော် other set က maven repository ကိုကျွန်တော်ယူလိုက်တယ်ပြီးတော့မှ local repository ကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီး repeat index လုပ်မယ်ဗျာ
repeat this. Okay, so you read that one. อ่าจับพี่ต้องมีโซลูชั่นโซลูชั่นเราจะเรามาดูกันเลยใช่ป่ะเนาะจะเราจะเป็นสีเดียวมาจะเราจะกระจายโซลูชั่นเรามาดูกันเนาะอินเสิร์ตจะเป็นสีเดียวมาที่ที่อาที่จะกระจายโซลูชั่นเลยจะกระจายอีเอพีไอมาดูบอลลี่แม่เราจะเรามาโปรไฟล์ดิสคัพเนี่ยจะเราใช้เลยโอเคสุดท้ายอ่ะโอ้จะเราคอนโทรลชิฟต์เอฟเนี่ยดูเลยเนาะ เอ๊ะถ้าเราจะโน้ตยี่ดีเอาการสับโปรเจกต์มาปาริปามาเลยสิเราจะโน้ตใช่โอเคดีมาจะโน้ตดีเอเราจะต่อเลยแต่ไม่ได้เราจะโน้ตไรก็เลยทำไปออกมาไม่เป็นแอปจีโปรเจกต์สุดจะโน้ตไปเลยไม่เป็นแอปจีโปรเจกต์สุดเนาะถ้าเราจะโน้ตเนี่ยการจะมาบอกว่าไอ้สัมภาระที่ไปเลยเดี๋ยวออบเจกต์จะโตตัวจะโน้ตคลอสลงไปออกมาที่เราเราแบบโอ้คำนั้นจริงๆเราก็แล้ววันนี้เอเราจะไหนคลอสลงยังพูดจริงๆยากตอนเราอยากว่าเอ๊ะถ้ามาเส้นมันพี่ ไม่เปล่าดีกว่าสิที่มักการเส้นมันจีบีมักการเรามาเราจะโน้ตพิจารณาเอราวดีมาที่สิบกว่าปีแล้วเนาะเพราะว่าตัวจริงเราจะโน้ตดูเลยว่าอ๋อบางทีเราไม่ได้ไม่มีเรามาไอ้ใจไม่เลวจีไรเนาะแต่บางอย่างเรามาเอราไม่สิจุดที่จะเสร็จจีบีเรามาเสร็จตัวเราเนาะเพื่อปูนอนอยู่เนี่ยตัวที่สิบเนาะโอเคถ้าก็จะโน้ตเป็นปุ่นคู่สองเลยเดียวจะโน้ตโปรเจกต์ที่จะสองเราเนาะจะโน้ตได้มาอีเจ็บโปรเจกต์คู่ปั๊ม Okay. Dependency. General detail. General overview. General strategy. Yang dia. Ije bio. General tema. Module ini tema. Action. Biar macam siapa dah hau jitu na. Create atau did create lah. General di kalau create lah macam ni dia. General create ni tuan yang. Okay. Lepas tu general ije bio chat one. Ije bio so nama ni project kuasa. Ije bio chat one. Ije bio so nama ni general project kuasa mana next tuan lo. จีนี่เอามาแพ็กเกจจีนสวยเนี่ยจีนเอาEJB project พิจารณาEJBลูกไปแล้วพิจารณาเฟรนช์ลูกนี่แหละจีนมาโปรเจกต์ที่เราจีนเราควรจีนมาสุดที่จีนเราโปรเจกต์การที่มาEJB มาเชียนทรีพันทูโอเคโคโลเจน่าปงสัญญาเลยวะเนาะไอพีเว็บโปรเจกต์ที่คุณจีนเราทดสอบมาครีเอทเอเจบีทีทีทูวันวาร์ดวาร์ดพิจารณาวาร์ดไปมาครีเอทเป็นโปรเจกต์ไปต่อไหม เซมิโปรเจกต์เป็นต่อไหมพี่เน็กซ์ก็ต่อเลยเน็กซ์ก็ต่อเลยพี่จะมาที่แพ็กเกจจิ้งส่วนนี้เอาจะเราวาร์ลไปดูถ้าจะเราเว็บโปรเจกต์ปงเซนพี่จะเอาเนาะวาร์ลโปรเจกต์ไปเลยโอเคที่มาจะเราชิมส่วนนี้จะเราโปรเจกต์กับโฟร์พอยต์ซีโร่เว็บโปรเจกต์พี่นี่เลยเนาะเว็บโปรเจกต์พี่นี่โอเคได้ได้ยาวไปเนาะยาวเลยโปรเจกต์ที่ยิ่งสาวยาวเนาะโปรเจกต์ที่ยิ่งสาวสาวต่อไปเรามาเราพี่มาจะเราจะพี่ตู้เทวมาบางฟิชชั่นอีเทมเล
Tolle pose ne toyawa. Jima creates original dollar me bia. Jima general creates of a project so jaro a project in EGV. GUT 2-1 so bia ma. Ea a. As the pose ne general dollar me. Next domain. G packages near my general R or general R. Web your R's or enterprise project or project to go general design. At the R project in my body problem solution, EGB in a wow general module in me, Chetam. General Sava was deploying the Kata, but to deploy Lumito, the R project for deploying Luma. The Machimus, I fashion a bundle libraries, Michi, water, module marginal Michi, so you pose them your penny label. Okay, Dari Bisa, we did not buy my. ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုလောလောဆယ်ဗာရှင်းနေညှိရပါရောခဏထားလိုက်ပါဗျာခဏထားလိုက်ပါဘောနော်ကျွန်တော်တို့ဒီထဲကိုစောက်ထားတဲ့ library ကိုကျွန်တော်တို့ ဝါရီမှာကျွန်တော်တို့ EGB ကိုကျွန်တော်တော့တုံးကျင်တယ်။တုံးကျင်တော့ဝါရီမှာကျွန်တော်တို့ dependency ထည့်ရမှာပြ။ဝါရီမှာကျွန်တော်တို့ dependency ထည့်မှာနော်။ဟုတ်ကဲ့။ဒါလေးကိုစေးထားလိုက်ပါရစေ။ဝါရီမှာကျွန်တော်တို့ dependency ထည့်မှာပြည့်ထည့်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော် EGB project ကိုထည့်မှာနော်။EGB GUT 2-1 EGB။ EGB ကို base code နဲ့ထည့်မှာဆိုကျွန်တော် provide just code နဲ့ထည့်လိုက်။ Okay.
ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ project စောင့်လိုက်တာပေါ့နော်ရိုးရိုး project တစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့အား project တစ်ခုစောင့်တယ်အဲအဲ့တော့စောင့်ဖို့အတွက်ဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ကျွန်တော် parent point တစ်ခုယူတယ်ပြီးတော့မှသူ့ထဲမှာကျွန်တော်တို့က EJB project ကိုရွာ project ကိုရွာ R project ကိုရွာအဲ့ဒါတို့တွေကို module တွေနဲ့တည်ဆောက်တယ်ပြီးတော့မှသူတို့တွေရဲ့
Halloween ya Halloween lo ke. Halloween ya no jenaruh di kau no jenaruh pihak ni local itu locally tung jene di interface tu biar lah. Tunggu Halloween sahaja tuan lesehan tu implementation lo cari kelas tu lagi lah. Nampak macam stereo session pun. Di local macam jenaruh atau tung jenaruh ka string tu biar macam jenaruh jila ya. Say hello. Biar macam jenaruh string tu biar macam name tu jenaruh pilih lah. Interface tu dia tu jenaruh jenaruh. Oh, extra method di zero ya. Biro matu bingung jangan di maju tu. Jual lagi, kan? Okay, at implement method tu. Dah lor, di general jenama lor di stateless session bing biro matu jenama di local bing so jenama zero. Kalau di kalau local interface tu tu biro di local interface tu tu jenama ga interface tu berkah mitu ni bukan mitu tu apa, kan? Pamara perlu memilih di mana string format so video ma, jenut di sini ma, hello hello yang I know as exclamation so video ma di mana name so pilih ya, hello name yang pilih lagi, mana, jenut apa, dah lor jenut ini video ma jiran ya, hop jenut web project, web project kau jenut tuaya, web project kau tuaya, web project kau jenut di mana pilih sahaja lagi, property so pilih sahaja. Jadi macam JSF mana 2.2 mana, mana 2.3 tu jenis yang lama tu, 2.3 jenis of ni ada 2.2 ni betul la ya, 2.3 apply and close tu jenis pilih ya. Okay, wajib macam jenis itu lebih low lagi dia, mana jenis deployment itu kita pilih lah sahaja yang macam source ni mah, main ni mah, web aja lah, mesti dia lor jenis tu, oh JSF tu tu yang jadi deployment diskudas jobs of general creator. Jadi kalau general di tahun sedai web XML generate lebih ni nampi dia, mana web XML generate lebih nampi dia. Cobi lah, cobi ni tu. Kena orang sah. Oh, yang lain, mana? Yang lain biasanya general di sini mah web XML general punya point halai. Point halai itu tu je general subject di lah di sini mah, mana? Sublet itu jenuh tema, mana? Sublet itu juga biro mana right click tau, biro mana news, biro mana sublet tema. Atau JSF biro yang lalu tau. Si biza sublet itu tau mana browse, biro mana face sublet itu tau mana pin next atau apa, biro mana di mana jenuh edit, biro mana start.xhtml, jenuh xhtml file create lagi. Okay, control shift F ni biro jenuh format cara yang. Biro mana di tema jenuh loga. Matau ni file ni, wajan file ni pihak belayar ni, JSP ni, jika ni pihak belayar, na, pihak belayar mah, star, jika, HTML, na, so bila nak save layar, sekarang ni jangan awak tolong saya dah, na, ni jangan awak tolong saya dah, jangan awak tolong. Web XML ni cakap bukan ni. Tiada apa eklis apa pun jenis itu. Web XML macam tu, dia bukan nak beli dia. Okay, tunggal ni jenis itu dia bukan nak ni, jadi. Ia pelatih apa? Ia pelatih bisanya jenis itu okay juga. Dan jenis itu bagi binji, membiar bagi binji, mana? Tu macam jenis CDI itu jenis saya no. Jual ni macam jenis lagi cakap juga, mana? New sebiji lama. Channel di mana bini sama file itu channel create lah. Web info apa bini sama je. Deployment disk kita channel all web pilih yang dia all web pilih yang CDN tu mungkin yang awal. Entah so channel wire mana CDN tu mungkin ada easy video mana CDN tu mungkin ada. Kita tahu juga. Kita tahu juga channel di mana packing bini atau channel di mana control end tu. Class. Packaging sama yang BSK G. JDC. Kom JDC web so kita nak pilih lagi, mana? Pilih macam mana create, mana kelas code? GRED create ping so kita nak pilih lagi. Create dalam ping, mana? Tuh orang yang channel di balik so request code kita lagi balik request code. Request code pilih macam name cari, mana? Name cari, name cari. Biro matu je macam apa yang ni lekang ujian ni nama private string name pm private pm pm string
message by pin getter setter you general team a message card of pyo wins or get a value a name or get set look with your get set name user on the way no channel control shift f format in time okay now did you want to know general the local private to be your mark general demand by easy view general the one easy reading a general though you know oh hello hello being local the interface is on the one it's here to hello being the do you know being a general margin yama inject so you know you inject general time okay create the method to shima we are doing create the method shima ကြည်ရည်ကြည်ကြည်ကြည်ဆိုမှာနေရှင်အဲဒီတော့မှကျွန်တော်ဘာပြင်ပြအောင်လဲဆိုလို့ရှင်အဲမက်ဆေ့ချ်ညီညာရင်ဟယ်လိုဘင်းကိုတုံးပြီးဒီ HTTP Control speed navy your ma. Did my face let she there one? Oh, the name say general go. Da go pideo. Go pideo. Da h html pideo. HTML pideo jump pideo. Di my head ma title. TLE title. General D. What's with the later or general map and will be there? Image go down below. Image. Image. General D. Be fine. You don't need to HTML fine. What those is in it? HTML. Image go down. That's a title. So we. HTML. Hello. EJB. You'll be there. Okay. Below Jima General Iron or H1 to be on my HEL or hello EGB to be high. At the moment, you found it good. Don't know, yeah. GSF found one H so so begin being of gentle gene found to go general domain. Prima general Dima H import text here value in a group being they got to go name it. Dr. Ma one Pino Matuma H. Command button shine action a Greek meaning at no Greek or medical comments to our Greek to our and I'll be doing a general Yama general HR the line of general Charlie Pino Martin Yama H3 so we don't message you like one message you like a hobby seven general Yama to my output H output desk H UGP UG text output text so we don't agree meaning a message you can jump at the low value one oh general dimension is on hello lady but you go while it's all general project but who's all yale a brand who's all yale solution general war project crew EGB project crew our project crew sorry I want EGB alone the EGB project take yama general full feature or general yama pide Our web project, one of General Tons and I, JSF your presentation, the Yarigolo, General Web Jam, Wari, my Yame, EGV name sign, Yarigolo, EGV, my Yame, as a general EGV, full feature, Yare. General Ranchi, maybe a Ranchi may want a change, Yan, Sha. Find your general team, my Ena Delma. Ran I Ena Dem, Bian Yarishi, one of Jawai, Yam of Jawas, and a little general Bill Missing, Chain Yan Jawasuro, Jimakana, Jabame, and our project sounded GT, one. ကျင်းစောပါလို့ရမယ်ဆိုတော့မေပင် project တခု parent project တခုစောက်တယ်ပြီးတော့မှာ EGB project စောက်တယ်ဝါ project ကို module နေနဲ့စောက်တယ်ပြီးတော့မှာ R စောက်တယ်အဲဝါရီ R ကိုကျွန်တော်တို့ dependency တွေထည့်လိုက်လို့ရှင်သူ့ထဲမှာ module နေနဲ့ဘာတွေပါသွားလဲဆိုလို့ရှင်ဒီထဲမှာပေါ့နော် module နေနဲ့ဘာတွေပါလာမယ်ဆိုတော့ EGB module တခု web module တခု
ပါတယ်ဗောနော်အဲဒီကနေ့ကျွန်တော်ဆက်ဖို့ရမ်းမှာဒီအောက်ရမ်းမှာဖြစ်တယ်အောက်ရမ်းရရတယ်ဗောဒါပေမဲ့ဒီကောက်ရမ်းတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒါတက်မယ်ပြန်အောင်မှာဖြစ်တဲ့အချိန်လို့လေအဲအဲ့ဒီကျွန်တော်ဒီမှာခဏနားပါမယ်အဲပြီးမှကျွန်တော်ဒီကောက်ရမ်းပြီးတော့မှအဲဘယ်လိုဖြစ်ရှင်းသွားတယ်လဲဆိုတာကိုဆက်ပြီးကြည့်ကြရအောင်ဒီကောက်တော့ဒီလောက်ပါဗျာ